Aapiortusi tassa Qeqertameeqqammerpusi, sunami taavani Qeqertami Naalakkersuisullu orniguffigiissi? Tassa Qeqertarmiut saaffiginnginikuugamik, ikiaroornartumik atuineq anerliartorneq pissutigalugu. Taava tassani Qeqertarmiut allagaqarnikuusugut peqqinnissaqarfinnut naalakkersuisumut, taanna ajornartorsiutaaneq nunaqarfimmut pillugu. Taassuma malitsigisaanik peqqinnissaqarfinnut naalakkersuisup ima Agathe Fontain ilaserisimavaatigut ima Qeqertamut ima saqqummiiartornermini atatillugu ilaasinnaanersugut politiininngaanniit. Tamanna akuerisimavarput aammalu ilaasimalluta. Tassani illoqarfimmiunut, nunaqarfimmiunut saqqummiigatta, annertunerusumik Agathe Fontain saqqummiunnikisimavoq ikiaroornartoq aammalu qanoq katsorsaanissaq aammalu pinaveersaartinneqarnissaa pillugu. Taavalu tassani imaattoq saqqummiisimavunga, taakkua ikiaroornartumik nunatsinnit aamma ajoraluartumik ukiut killiartornerit ikiaroornartumik atuisut ukiut killiartornerit aallaavigalugu. Tassami ukua ukiut killiartornerani atuisut taakkua siunissami ajornartorsiutaangaatsialertussaapput pissutigalugu ila taakku ukiukittut qanoq ilillutik ima ikiaroornartoq qanoq pissarsiariniartussaava, tassa ataasiinnaavoq, tassa aningaasatigut arlaatigut pissarsiniartussaapput. Ima Qeqertarmiut saaffiginnginikuusimapput, annertungaatsiartumik ajornartorsiutigisimagamikkit ima ikiaroornartoq. Tassa ima nalunngilarput Qeqertaq aalisartoqarfissuusoq aammalu tunitsiorneq ingerlalluni aamma annertungaatsiartumik Qeqertami. Taava taassuma malitsigisaanik aamma aningaasat kaviartut arlalinngornermi aallaavigalugit ikiaroornartoq ajoraluartumik ajornartorsiutaalernikuusimavugut Qeqertami. Taavalu innuttaasut naammagileeqallutik ima allagaqarnikuullutik ima Qeqertami. Tassani akorluarsimavarput tikeraarnitsinni ima saqqummiinitsinni Qeqertami. Tassami annertunerusumik innuttaasut saaffiginnissinnaasuuppata politeeqarfinnut kikkut ikiaroornartumik attuumassuteqarnersut aamma kikkut tuniniaanersut immaqaluunniit arlaat kikkut peqarnersut. Taakkua ajoraluartumik maani politiininngaanniit amigaatigisartut kikkut tuniniaanersut immaqaluunniit kikkut peqarnersut. Taakkua arlaqarnerisuugunik ima politeeqarfinnut saaffiginnittartut iluagussagaluarput. Qeqertaq nunaqarfik eqqarsaatigaluguluunniit pulateeqanngilaq. Taamatullu aamma kommunefoged kisimi akisussaaffik tigummisussanngorpaa imaluunniit? Naamik, tassa kommunefoged, ima kommunefoged suliassavaa paasissutissanut tigusineq. Aammalu paasissutissanik tigusaqarsimagaanni politeeqarfimmik ingerlateqqittussaallutik. Taava tassani kommunefoged annertunerusumik taakkua paasissutissat ima nammineq ingerlattussaanngilaat avataani ima qullersaqarfimminngaanniit peqquneqanngippat. Tassa imaakkami kommunefoged killilerujussuuvoq suliarisinnaasaa nunaqarfimmi. Imaaliallaannaq misissuisinnaanngilaq ajoraluartumik aammalu imaaliallaannaq tigusarinnissinnaanngilaq suliassanik atatillugu. Soorlu maani illoqarfitsinni aammalu sinerissami allamilu tassa maannakkut tillinniarneq annertoorsuarmik ingerlanneqarnikuuvoq ukiut kittut. Taakkullu tillinniarnerit suliffeqarfinnit arlaannik aningaasanngortinnik pallaassinnaasumik tillinniarnermik taakkua ataasiinnarmik annertunerusumik siunertaqarput. Tassa arlaatigut ikiaroornartumik ima aningaasassaminnik tillinniarneq aallaaviullugu. Tassa nunatsinni soorlu upernariartorneranit politiillu peqqinnissaqarfimmillu maani illoqarfimmi saqqummiigami. Peqqinnissaqarfimmiut saqqummiunnikuuaat ukiumut 420 millionit imigassatigut allatigullu atornerluinerit kingunerisaanit nunatsinni aningaasartuutaasartut ukiumut. Una umiarsuaq Aasiannut tikiunneqarsimalerpoq. Aappaagu tungaanut maaniittussaavoq, Norskit umiarsuaatigivaat 1917-imi aqqarneqarsimasoq Qalasersuaq avannarlermut paasisassarsiorluni atugassatut. Umiarsuaq Canadap avannaatugaaniit Cambridge Bay qanittuaniit Norgemut angerlaanneqarpoq. Norgemi Tandbjerg Ejendom suliffeqarfik ineriartornermut peqatigiiffiusoq Norgemi Askeriminngaanneersut illut oqaluttuarisaanermut ilaasut assigisaanullu ineriartortitsinermut peqataasut illoqarfik Vollenitoqqap ilaa pisiarigamiuk umiarsuaq Maud utertinniarlugu suliniuteqalersimapput. Angerlaassinermi pilersaarusiornermut pisortaq Jan Wanggaard Aasiannut killinnertik nuannaarutigaa. Ja, vi er veldig tilfreds med å ha kommet til Asia. Turen var spennende. Det var ganske mye is i Nordvestpassasjen i sommer. Aasiannut tikinnerput iluarisimaaqaarput, aqqutaa pissanganarsimavoq, Northwest Passagemi sikusioratta anillannissarput ajornakusoorsimavoq. Baffin Islandimiit Aasiaat tungaanut silarlussiorpugut, aqqutaanili ingerlalluaratta tullissaanut ernumanngilagut ingerlaqqinnissatsinnut. Det er bra i været, i dårlig vær, så da føler vi oss litt tryggere på neste etappe. Ukiut 100 matuma siorna umiarsualiortartup norgemiu Christian Jensenip Issittumi ilisimasassarsiortartoq tusaamasaq Roald Amundsen siullerpaalluni Qalasersuaq Kujallermut angalasimasoq umiarsualiuppaa. Umiarsuarlu atserneqarpoq atsiullugu Norgep dronningia Maud. Umiarsuarlu atoqqaarfissiorneqarpoq Norgemi Vollenimi juunip arfineq-aappaanni 1917-imi. Umiarsuaq qisummik sanaajuvoq, qisuit agguarneqarsimasut pingasut ikiariisillugit ikkussorluarsimagaaramik assak eqissimasorluunniit pulasinnaanani. Silissusaa 30 centimeteriulluni silataatalu qisuttaa 20 centimeterinik silissuseqarpoq. Norgemi nunarsuullu sinnerani umiarsuut timitaanik taamak ninngutigisumik allamik sanasoqarnikuunani. Umiarsualiortullu atoqqaarfissiortitsigamik oqaasertalersimavaa: Sikumut sanaajuvutit. Umiarsuaq Maud Norge qimallugu aallarpoq juuli 1918-imi Roald Amundsen siuttoralugu. Siunertaalluni sikumut qerrutsinnissaa Beringstrædemi. Siunertaallunilu Issittumi Qalasersuup avannarliup tungaanut tissukarnissaa paasisassarsiorfittut. Maudimi paasisassarsiorluni angalaneq nutaaliasumik ingerlasimavoq. Tassanilu paasisassarsioqataasut Harald Ulrik Sverdrup Odd Dahlilu kingorna Norgemi siullerpaallutik ilisimatoorsuartut taaneqarput. De tok prøver fra bunnen overalt. Hver eneste dag så tok de opp bunnprøver fra havbunnen. De målte temperaturen i havet, målte strømmen, retningen, tidevannet. Immap naqqaniit misissugassanik tigusisarpugut, immap kissassusaa uuttortarlugu, sarfaq uuttortarlugu, sumullu ingerlanera nakkutigalugu, ulittarneq tinittarneq, sikup nillissusaa celsiusimik uuttortarlugu taamani mutiusimaqaat, silaannaap innaallagiaqarnera uuttortartarsimavaat, aamma silaannaap kajugerisua uuttortarsimallugu. Foregikk altså i 7 år, hver eneste dag med en full arbeidsdag for mannskapet. Og det arbeidet som ble gjort, ble senere betraktet som Sila innuttanut pikkunartarsimagaluaqisoq anigorluartarsimavaat. Som senere har blitt gjenstand for mye studier. 1925-milu umiarsuaq Hudson Bay Company-mut tunineqarpoq, tissukarluni pequsivittut radiostationitullu atorneqarluni. Ukiorlu 1931-mi kivivoq Cambridge Bay qanittuani Northwest Passagemi Canadap avannaatugaani. Aappaagulu umiarsuaq Norgemut kalillugu angerlaannera ingerlateqqissavaat. Jeg vil si at de kan jo nyte synet av den gamle Polarskuten som vil ligge i havnen her i vinter. Og Neriuppunga ukioq isigalugu alatorsaatigilluassagaat, tassami Norgemut oqaluttuarisaanermut isumalerujussuugami allanullumi. Issittumi ilisimasassarsiornermut siuttuusimagamik, umiarsuarlu qisummik sanaajuvoq iigimik qisunnillu umiarsualiani ninngunerpaalluni imarmut sanaajusuni. Ganske mye eik som ble brukt. Det er kanskje 400 kubikkmeter med eik i denne båten her. Og det er kanskje den sterkest bygget trebåt som er noen gang bygget i verden. Sulinerup nalaani timi eqaarsaartilaarniaraanni iliuuserineqarsinnaasut misileraallattaarneqarput. Uninngaannarluni aamma timi iluaallisarami qerat takujunnerit tamakkua pinngitsoortinniarlugit maani qujanartumik misilittaavoq qanoq iliortoqarsinnaaneranik timip oqilisarnissaanut tunngasunik pissarsiaqarnarpoq. Pinnguariaasiunerupput timi atorlugu sulinermi issiaannanngikkaluarluni nikorfalluni assigiinngitsut periutsit iliuuserineqarsinnaasut. Allaffimmi uagut suliaqartuugatta skærmip saavani pisariaqartassaaq timi aalatilaarlugu ullormik eqaarsaalaarneq. Sisimiuni, Maniitsumi Kangerlussuarmilu Qeqqata Kommuniani suliffinni assigiinngitsuni atorfeqartut sulinerminni peqqissuunissaat siunertaralugu ilisimasassanik iliuuserineqarsinnaasunillu pikkorissarneqarput. Tassani anguniarneqarpoq suliffiit peqqunnerulernissaat kisianni aamma inuiaqatigiinni peqqissutsimik qaffassaataanissamut. Pisariaqartut isigisimavarput kisitsisit takutitsisinnaarpasikkamik uninngavallaalersimasugut immaqa puallarneruleriartortugut allaffimmi issialluta suliinnartartugut. Pikkorissarneqartut tamarmiunngikkaluartut ilarpassui allaffimmiuupput sulinerminnilu ullup ilarujussua issiasarlutik maanilu ilitsersorneqarput sulinerminni ullup ingerlanerani timertik qanoq iliorlutik eqaarsaalaartarsinnaaneraat. Paasisaqarnartorujuuvoq iluaqutaasinnaasut aamma suliffiit iluanni. Pingaartittarpara sinilluarsimallunga suliartussallunga aammalu kaannanga nerilluarsimallunga suliartussallunga timera atorsimallugu silaannarisumiissimassallungalu. Pisuttuarneq atugarisorujussuuarput meeqqallu aallaavigalugit sammisaqartarluta suliffiup iluani. Kisianni uagut suleqatigiit immitsinnut pivallaanngilagut meeqqat pineruagut. Suliffiit peqqissut qulequtaralugu pikkorissaanerit CSR-imiit timersoqatigiiffiit kattuffianniit peqqissutsimullu naalakkersuisoqarfimmiit suleqatigiissutigalugit ukioq manna aasalernerani aallartinneqarput. Takusinnaagatsigu akilersinnaasoq suliffimmi peqqissuugaanni tunniussaqarsinnaaneruneq, napparsimannginneruneq, suliartorusussusermik kajummilersitsisinnaasut aamma suliffimmi nuannaaqaanni. Qujanarpoq taamaattunik pikkorissaasoqarmat taanna aamma kommunitta iluani pingaartinneqarmat peqqissuunnerunissami suliffeqarfiit ingerlanissaat assut taanna tulluarpoq anguniakkamut aaqqissuussaq una. Ilitsersorneqaannanngillat peqataasut sulinerminni peqqissuunissartik anguniarlugu namminneq misilittagaqareerikkaminnik eqqartueqatigiillutillu isummersoqatigiipput. Aamma allat isumaat tusalaarlugit qanoq siunnersuisinnaanersut. Taavalu isummat puioraluarsimasat eqqaaqqinneqarneri qaqilertoqqillugit iluarpoq. Isummat nutaat iluaraakka takkummata. Aamma pisariaqartissimavara ugguuna ingerlateriikka takullugit ilumut pisariaqartut taanna assut eqqarsaatigisimavara nuannaralugulu ilumut pisariaqartumik sulisarsimaneq takullugu. Pikkorissaqataasut taaguuserneqarsimapput inuummarissaasut, tassa suliffimminni peqqissuunissamut aqqutissiueqataasussat, danskisut sundhedsambassadørit pikkorissarnerminnilu ilikkakkatik paasissatillu suleqatiminnut ingerlateqqinniartussaavaat. Suleqatigalu eqqartuivugut isumassarsiut uku nutaat eqqarsaatigisarsimanikuunngisagut suleqatitsinnut saqqummiuteriarlugit sammisaqalaartarnissarput pinnguaatini maanngaanniit pissarsiat. Imaassanngilaq uanga kisima aggersaasuullunga, imaluunniit uanga kisima pilersaarusiortuullunga. Kisianni sapinngisamik suleqatikka tiguarniassavakka ikioqatigiinnermillu anguniagaqassallunga. Taavalu pilersaarusiatsinni qanuttut periuseqarnissarput aamma saqqummiivigissallugu peqatiserissallutigit. Soorunami siullermik sulisitsisorput taanna oqaloqatigeqqaartussaassavarput. Tassa neriuppunga saqqummiivigukkit paasinarsissaaq ilumut peqatigerusunneraannga kisianni kissaatigisorujuuara peqatigissagaanni. Pikkorissarnikut attaveqaqatigiittuaannassapput suliniutiminnik imminut ikorfartorlutik. Taava katersullattaassavagut sakkussaanillu tunioraallattaarlugit. Sapaatip akunnerata siuliani Maniitsormiut angummit guitariallammik ilinniartitsisularlutik guitarernermik ilinniartinneqarnissamik periarfissinneqarput nipilersornermik ilinniarfiup aaqqissugaanik. Mikkel Andersen nipilersornermik ilinniartoq siullermik Skype-ikkut kingornalu Maniitsuliarluni inuusuttanik arlalialunnik meeqqanillu ilinniartitsivoq. Sapaatiummat 24. september Maniitsup katersugaasiviani tusarnaartitsinermik naggaserlugu. Gulerødder er sunde, og de smager da godt nok. Men jeg vil hellere have slik. Mikkelip aallarniinermini oqaatigaa meeqqat inuusuttullu peqataasut arlallit guitarimik siornatigut attueqarsimanngitsuusut, taamaammallu tulluusimaarutigalugu ajunngivissumik guitarernermik tusarnaartitsinertik. Ataasinngormat uanga ilaalerpunga. Ataasinngormaminngaanniit ullumikkumut. Ullut tamaasa musikskoliliartarluta. Qanoq, qangali guitarertarpit imaluunniit qanoq sivisutigisumik guitarertarpit? Efterskolerlunga fingerspillimik misilertaaqqaarnikuuvunga. Taava musikskolemi pattagiartariarama taava aperineqarpunga, qanormi, atisumi aperivakka guitarimut ilinniartalersinnaanersoq aamma inersimasut. Iluaqaaq, misilittagaqarusulluni aamma iluartorujussuuvoq, Skype-ikkuugaluartoq aamma ilikkagaqarfiujuaannarpoq. Tusind tak for i eftermiddag, og tusind tak for lån af jeres børn. Det har været en stor fornøjelse. fabrikker, der er offentligt ejet og så videre. Qallunaat Nunaannit tusagassiortut Kujataanut sapaatip akunnera nunarput pillugu pikkorissariartorsimapput. Taamatut pikkorissaaneq aappassaa ingerlanneqarpoq. Pikkorissaasorlu qallunaat tusagassiortuisa taamatut pikkorissarnissai pisariaqartittutusooq isigisimallugu piviusunngortissimavaa. Der er mange journalister i Danmark, som aldrig har været i Grønland. De ved ikke særlig meget om Grønland. Qallunaat Nunaanni tusagassiortut Kalaallit Nunaanninnikuunngitsut amerlaqaat. Kalaallit Nunaat pillugu ilisimasaqarpallaarneq ajorput. Sapaatillu akunnera pikkorissariarlutik ilinniartut, piniartut, sulisartut allallu oqaloqatigalugit Kalaallit Nunaanni inuuneq paasisaqarfiginerulaartarpaat. Tamannalu pingaartorujussuuvoq. Tusagassiuutitiminummi uterimaarput qaamaasaqarnerulaarlutik. Særlig meget, men nu er de i hvert fald blevet en lille smule klogere. Qallunaat tusagassiortuisa pikkorissariarlutik angalanissaat inunnillu oqaloqateqarnissaat aaqqissornissaa suliaq annikitsuusimanngilaq. Tamannalu Qaqortormiumut tussimavoq. Pikkorissaasoq suleqatigiuminartutut nalilersorsimavaa. Nuannertorujussuuvoq, Kalaallit Nunaat pillugu aamma nalunngisaqartorujussuugami, assigiinngitsorpassuarnik oqaluttuassaqartuaannarluni, makku aamma Issittormiit pillugit, nunap Issittormiit pillugit nalunngisaqartorujussuugami Kalaallit Nunaat tassani qanoq attuumassiteqarpa, taava pissanganartorujussuusarpoq tusarnaarlugu kursusertigaangat, tassa uanga aamma kursusertutut misigisarpunga ilaanni ilagigaangakka. Pikkorissaasorlu oqaatsitigut assigiinngissuterput killilersuisutut isiginngilaa. Den eneste måde, man kan lære noget om Grønland, det er ved at komme til Grønland og tale med de mennesker, der bor her. Kalaallit Nunaat inuttaasalu tikillugit kisimi iluamik ilikkarneqarsinnaapput. Kalaallisut oqalussinnaanani paasisaqarniarneq nalunartorujussuuvoq. Sulilu paaseqatigiittoqarsinnaavoq. Oqaatsinik ikioqatigiittoqarsinnaavoq nutserisoqarsinnaavorlu. Kalaallit Nunaannilu inuttaasut oqaluttuarusunnerat oqaluttuallaqqinnerillu assut ikioqutaalluarpoq. Kalaallit Nunaanukarlutillu pikkorissariarnerat tusagassiortut assut qaamarsaatigaat. Men det kræver, at man kommer til Grønland. Kisianni sooq tusagassiortut taamatut pikkorissariarnissaat pingaaruteqarpa? Tassa pingaartorujussuuvoq qallunaat tusagassiortunut, qallunaanut. Kisianni aamma soorunami Kalaallit Nunaanni pingaaruteqartorujussuuvoq, Danmarkimi tusagassiutitigut eqqornerusumik oqaluttualertarnissaanut, tassa massakkut tusagassiortut uku kursusertut nunatsinni piarnikuunngillat, imaluunniit ataasiinnaq nunatsinniinnikuuvoq. Taava aatsaat tikivillugu nunaq, inuttai naapillugit oqaloqatigillugit, paasilluarnerisinnaalissavaat Kalaallit Nunaat suunersoq, innuttaasuut kikkuuppat. Aaqqissuisorlu qallunaanik angallassinermini silarsuaa ammarnerulaarsimavoq. Tassa uanga pissarsiaqarfigisorujussuuara, soorunami nuannertorujussuuvoq aamma angerlarluni, tikilluni, tikeqataalluni. Kisianni uannut aamma pissarsinartorujussuuvoq angalaaqataalluni. Nunarput aamma allatulaaq isigillugu. Uku tusagassiortut isaaninngaanniit isigillugu soorlu nutaatut, allaanngilaq soorlu nutaat, siullerpaamik maanga tikeqqilluni. Apeqqutaa aamma assigiinngitsorujussuusarami imaluunniit soorlu eqqarsaatiginikuunngisakka ilaanni apeqqutigisarpaat. Ilaanni taava tupalaartarpunga aperigaangat taava oqartarlunga: Taanna eqqarsaatiginikuunngilara, qujanaq aperigaangat.